Apostó lo único que tenía. No fue su camioneta, $200,000 en billetes sucios sobre la mesa. Un pura sangre musculoso frente a un caballo flaco y descuidado. ¿De verdad crees que esa carcacha y ese caballo flaco pueden ganarme? Es una broma. El mexicano no respondió. Su rostro no mostraba nada, pero su silencio quemaba más que cualquier palabra. Acepto la carrera, pero si gano, donas ese dinero a mi pueblo en Zacatecas. Hecho, es tu dinero si es que ganas. Pero no vas a ganar, muchacho. Queda sellado. La carrera es en una semana. No hay vuelta atrás. Un apretón de manos y el destino de dos hombres quedó atado a un caballo flaco. Lo que el magnate no sabía era que esa apuesta no era por dinero, era por algo mucho más grande. Un secreto enterrado por 60 años estaba a punto de salir a la luz. Joshua Martínez, 27 años, sin papeles. Su única propiedad, una camioneta oxidada que apenas arrancaba. Cada madrugada, en la caballeriza ilegal, acariciaba a Polvo, el caballo flaco que nadie quiso. Este caballo es lo único que tengo, y también la única esperanza de mi pueblo. ¿En serio? ¿Le apostaste la camioneta a ese magnate? No tienes nada más, Joshua. Polvo ni siquiera era un caballo de carrera, pero en sus ojos había una chispa que pocos veían. San Miguel del Cerro se muere sin agua. Si no ganamos, no habrá futuro para nadie. San Miguel del Cerro, un pueblo polvoriento en las montañas de Zacatecas. La sequía lo estaba matando. Si te agarra la migra, te deportan y pierdes hasta la camioneta. Piensa bien, compa. Pero Polvo entrenaba como si entendiera la gravedad. Sus patas flacas devoraban la tierra con una fuerza inexplicable. Apostó su camioneta, sí, pero lo que realmente puso en juego fue el destino de todo un pueblo. Una semana antes de la carrera, Frank apareció en la pista clandestina para humillar a su rival. ¿Esa es tu bestia? Parece que se va a caer si respira fuerte. Polvo no necesita músculos de exhibición. Necesita corazón y fuego para ganar. Frank bajó de su lujosa camioneta, arropado por su séquito de aduladores, y señaló a Polvo con una risa despectiva. Frank está comprando a los jueces. Joshua, esto no es carrera limpia, es una trampa. No puedo pensar en trampas ahora. Solo en ganar, en sacar a mi pueblo de la miseria. A la mañana siguiente, en el corral improvisado, Joshua entrenó a Polvo con más furia que nunca. Ante la mirada de todos, Frank extendió su mano con una sonrisa falsa. Joshua la tomó sin pestañear. No confíes en su apretón, Joshua. Ese hombre no juega limpio. Te quiere ver caer. 5 días. Solo 5 días para convertir a un caballo olvidado en un campeón. 2 días antes de la carrera, Frank lo citó en el garaje. No para negociar, sino para comprar su retirada. Te doy $10,000 ahora mismo. Retiras tu caballo patético y te largas. No me vendo. La carrera es por mi pueblo, no por dinero. Ese cheque de donación va a cambiar vidas. Eres más terco que una mula. Perderás y te deportarán. No tendrás ni camioneta. Prefiero perderlo todo antes que arrodillarme. San Miguel merece una oportunidad. Polvo relinchó fuerte, como si entendiera el momento. Sus ojos oscuros reflejaban la misma determinación. Esa madrugada, Joshua entrenó a Polvo sin descanso. Cada metro era una promesa al pueblo que lo esperaba. Tú y yo, Polvo, contra todo, contra todos, vamos a darles una lección. Última oportunidad, Joshua. Puedes retirarte sin perder la camioneta, pero si corres, no habrá vuelta atrás. El día de la carrera, Frank volvió a extender su mano. Joshua la tomó sin miedo, sellando el destino. La noche de la carrera, la pista clandestina hervía de apostadores borrachos y luces de neón. Hoy verás lo que es un caballo de verdad. Ese animal flaco no sirve ni para carnada. Están apostando hasta el último centavo contra ti, Joshua.
Todo está en tu contra. Ni siquiera va a terminar la carrera. Ese indocumentado se va a arrastrar de vuelta a su agujero. Llegó la hora, polvo. Corre por ti, por mí, por todos los que esperan en San Miguel. Los caballos se alinearon. El pura sangre piafaba impaciente. Polvo, inmóvil como una sombra. $200,000 sobre la mesa. Y un cheque de donación que podía salvar un pueblo entero. Una vuelta, sin reglas, sin piedad. El primero que cruce la meta se lo lleva todo. 3, 2, 1, fuera. El cronómetro se activó y los caballos se lanzaron a la oscuridad. La suerte estaba echada. Recuérdame, muchacho, ¿en serio crees que voy a donar dinero a un pueblo de miserables? Tu palabra queda grabada, Frank. Todos lo verán si gano. Todos sabrán si no cumples. Graba lo que quieras. Esta carrera es un trámite. Ese caballo no termina ni el primer cuarto. El disparo sonó y el recuerdo se desvaneció. Ahora solo existía la pista. Adelante, indocumentado. Corre hasta reventar. Igual no cobrarás un centavo. Pero en la primera curva, las patas flacas de polvo empezaron a devorar la distancia. El público gritaba, las apuestas se sacudían. Nadie esperaba ver al caballo flaco cerrar la brecha. Sigue grabando, compa. Si gana, ese vídeo es el arma más poderosa. Polvo y Joshua se fundían en uno. Las riendas firmes, el alma de San Miguel en cada zancada. La grabación era el seguro. Pero lo que estaba a punto de ocurrir, ni las cámaras podían anticiparlo. El pura sangre de Frank se disparó como un proyectil. Polvo se rezagó entre el polvo y los gritos. Despídete de tu camioneta, amigo. Hoy te quedas sin nada. Frank castigaba a su caballo con la fusta, abriendo una brecha de 3 cuerpos. No te rindas, polvo. Recuerda por qué corremos. Recuerda el agua. Los apostadores se burlaban, lanzando billetes al aire. Creían que el mexicano ya estaba acabado, pero en la larga curva, las patas de polvo se convirtieron en tambores de guerra. Recortó un cuerpo, luego otro. La multitud pasó de la risa al asombro. No puede ser. Ese caballo no debería ni estar en pie. Sigue, polvo. Somos el latido de San Miguel. No podemos parar. Al llegar a la recta final, Polvo ya acechaba al pura sangre. El milagro estaba a un cuerpo. En la recta final, Polvo se puso a la altura del pura sangre. Los 2 caballos eran uno solo. Esto no está pasando. Ese caballo flaco no me gana. Aprieta, maldito. Polvo estiró el cuello y dejó atrás al rival como si éste estuviera anclado. Es un robo. Ese caballo no es de carreras. Es un truco. La línea de meta se acercaba. El público saltaba de sus asientos, incrédulo. Los billetes volaban. Las apuestas cambiaban de mano. Todo estaba perdido para el magnate. Polvo cruzó la meta por 2 cuerpos. El sonido del cronómetro fue un martillo. Ganamos, polvo. San Miguel del Cerro, esto es para ti. Agua y futuro. El silencio de Frank era más ruidoso que el griterío. El mundo se le vino encima. El caballo flaco, que él despreció, acababa de humillar a todo un imperio. Temblando de rabia, Frank tuvo que entregar el efectivo y firmar la donación. Toma tu dinero y el maldito cheque. Pero no creas que esto se acaba aquí. No es entre tú y yo. Es por el agua para mi gente. Eso no tiene precio. El celular de Carlos nunca dejó de grabar. Cada palabra, cada silencio, era prueba. Trato es trato. Que todo Texas vea que Frank Smith paga sus deudas. Ese video se subió antes del amanecer. Para el mediodía, las televisoras ya transmitían la millonaria donación a San Miguel del Cerro. La camioneta sigue siendo mía, pero el agua ahora es de todos. Gracias, polvo. La multitud que había apostado contra él ahora coreaba el nombre de un caballo flaco. Frank se quedó solo bajo las luces de neón, el orgullo hecho añicos. San Miguel del Cerro
Aún no sabía que su suerte acababa de cambiar para siempre. 3 días después de la carrera, un camión cargado con tuberías y cemento apareció en la entrada de San Miguel del Cerro. La noticia de la donación había llegado con el amanecer. El pueblo entero salió a recibir el milagro. En el noticiero de la tarde, la abuela Josefina vio la cara del magnate que donó la fortuna. La reconoció al instante. Esos ojos, esa mandíbula, lo he visto antes, hace 60 años. Con manos temblorosas, sacó del cajón una foto de 1958. Un jornalero sonreía, apoyado en un asadón. El parecido era escalofriante. Frank Smith llevaba en el rostro la marca de un peón que emigró 60 años atrás. Tomás se fue a Texas prometiendo volver. Nunca supe que tuvo un hijo, y menos que ese hijo fuera el magnate más rico de Texas. Joshua, que acababa de entrar, escuchó las palabras y sintió que el piso se abría bajo sus pies. Entonces, Frank no solo donó dinero, donó a su propia gente sin saberlo. El secreto enterrado por 60 años acababa de salir a la luz y cambiaría todo para siempre. Joshua se detuvo frente a la mansión. La foto en su mano temblaba con el peso de 60 años de silencio. Horas antes, en el pueblo, la abuela le había mostrado lo que ni Frank sabía. Tomás García era mi hermano. Se fue a Texas y nunca volvió. Frank es su hijo. Sacó la foto de un cajón y la puso en las manos de Joshua. El hombre de la imagen sonreía con la misma soberbia del magnate. El mentón, la mirada. Frank era el reflejo vivo de un peón que dejó San Miguel en 1958. No vine a Texas a abrir heridas ajenas, pero esta verdad es más grande que yo. Dile que pertenece a este pueblo, que su abuelo quiso volver y no pudo. La foto ardía en su bolsillo como un carbón encendido. Joshua empujó la verja. El destino de Frank estaba a punto de cambiar para siempre. Frank abrió la puerta con gesto altivo, pero al ver a Joshua, una sombra de incomodidad cruzó sus ojos. ¿Viniste por más dinero? Ya cumplí. ¿Qué quieres ahora? No vengo a pedir, vengo a devolverte algo que ni sabías que te pertenece. Joshua puso la foto sobre la mesa. Frank la miró y el mundo a su alrededor se congeló. Esto es un montaje. Yo soy Frank Smith. No tengo nada que ver con ese rancho. Ese hombre es tu abuelo. Se fue a Texas hace 60 años y nunca volvió. Su pueblo te espera. Frank tomó la foto con manos temblorosas. El parecido era innegable. La soberbia se le resquebrajó. Toda mi vida construí una identidad de mentira. Soy la sombra de un peón que abandonó Zacatecas. No es una mentira, es tu raíz. San Miguel del Cerro es tan tuyo como mío. Por primera vez en su vida, Frank Smith no tuvo palabras. Solo un llanto seco que arrasaba 60 años de orgullo. Esa misma noche, Frank se subió a su camioneta y manejó hacia los caminos de tierra de San Miguel del Cerro. Llegó en silencio, con la foto de su abuelo apretada en la mano. Buscó la tumba en el cementerio. La abuela Josefina lo vio desde la ventana. Sin vacilar, se ajustó el rebozo y salió a su encuentro. Eres igualito a Tomás. Ven, hijo, tu casa está aquí. Lo llevó a la tumba. Un montículo de tierra con una cruz de madera carcomida. Frank cayó de rodillas por primera vez. El magnate sintió que pertenecía a algo más grande que el petróleo. Pertenecía a esta tierra. Voy a construir una clínica, una escuela y un sistema de agua, en nombre de mi abuelo y de esta gente. La abuela asintió. Las lágrimas corrían por sus mejillas, pero eran de gratitud. Esa noche, Frank durmió en la casa de adobe donde nació su abuelo. Al amanecer, ya era un hombre nuevo. Se estrecharon las manos. El pacto de la sangre quedó sellado. San Miguel del Cerro comenzaría a renacer.
Al regresar a Houston, Frank convocó a los medios. Ya no era el magnate intocable. Era un hombre con una verdad que contar. Mi nombre es Frank Smith, pero la sangre de San Miguel del Cerro corre por mis venas. Mi abuelo fue peón, emigró hace 60 años y nunca volvió. Los periodistas enmudecieron. Frank Smith, el petrolero, revelaba su origen mexicano. Por eso donaré 10 millones adicionales para construir una clínica, una escuela y una planta de agua potable. Todo en nombre de mi abuelo Tomás. La noticia estalló en todas las cadenas. El vídeo de la carrera se volvió viral junto a la confesión. Aquí, a mi lado, está Joshua Martínez. Él me devolvió mi identidad. San Miguel es suyo y ahora también es mío. Aposté mi camioneta por agua, recuperé mi pueblo y gané un hermano. La sala estalló en preguntas, pero Frank alzó la mano. Aún quedaba una promesa por cumplir. Y a Joshua le prometo su residencia legal. Este país necesita más hombres como él. El eco de esas palabras resonó desde Texas hasta Zacatecas. La apuesta de un caballo flaco estaba a punto de cambiar vidas para siempre en San Miguel del Cerro. La noticia se esparció como el agua que tanto necesitaban. La abuela Josefina se santiguó frente al televisor. El rostro de Frank era el de su hermano. El pueblo se congregó en la plaza. Lágrimas, abrazos y un grito ahogado de alegría. Mira, el caballo flaco nos dio más que agua. Nos devolvió la dignidad. Madre, por ti lo arriesgué todo, y aquí estoy, de regreso. Las llaves de la casa nueva aún no se entregaban, pero el futuro ya se palpaba en el aire. Desde el cerro, el pueblo se veía distinto, como si el polvo empezara a florecer. La imagen de Frank en las noticias ya no era de un magnate, era la de un peón que regresó a casa. Gracias, Joshua, por traerlo de vuelta. Su abuelo descansa en paz. Joshua miraba el horizonte. Su camioneta seguía siendo suya, pero él ya no era el mismo. Frank se movió rápido. Llamó a los mejores abogados de Houston y movió todos los hilos posibles. En menos de una semana, los papeles estaban listos. Joshua fue citado para firmar. Te la ganaste, Joshua. Esta tarjeta es tuya. Ya no tienes que esconderte. Residente legal. Después de tantos años en las sombras, este plástico lo cambia todo. En San Miguel, Joshua abrazó a su madre con la tarjeta en la mano. El llanto de ella lo decía todo. No más miedo, amigo. Este país te necesita tanto como tú lo necesitas a él. La foto de la vieja camioneta oxidada ahora colgaba en la sala de su nueva casa. Cada firma en esos documentos era un ladrillo más en el futuro de San Miguel. Gracias, Frank. No me diste solo papeles, me devolviste el derecho a soñar. Esa tarde, Joshua miró al horizonte. La apuesta de un caballo flaco lo había llevado mucho más lejos de lo que jamás imaginó. Las primeras semanas, el sonido del martillo y la mezcladora reemplazó al silencio del cerro. La escuela creció rápido. Donde antes solo había tierra, ahora se alzaban muros blancos. De la planta de agua brotó el primer chorro limpio. Los niños metieron las manos bajo el grifo, incrédulos. San Miguel ya no era el pueblo fantasma que la sequía estaba matando. Ahora era un campamento de renacimiento. La clínica llegó a tener hasta consultorio dental. Llegaban pacientes de pueblos vecinos. La escuela estrenó pizarras y libros. Por primera vez, los niños de San Miguel tenían pupitres. El agua potable erradicó las enfermedades estomacales que diezmaban a los abuelos. Cada ladrillo puesto era un eco de aquella noche de neón, cuando un caballo flaco galopó contra la muerte. Nadie olvidaba a Polvo. Su nombre ya se repetía en las calles como un amuleto. La transformación era imparable. San Miguel del Cerro empezaba a latir con fuerza nueva. El día de la inauguración, Frank llegó a San Miguel sin escolta. Solo él
y la mirada de su abuelo. Esta clínica es el sueño de un jornalero. Ahora es el orgullo de todo un pueblo. Luego recorrió la escuela. Los niños lo rodearon como si fuera un abuelo que regresa. Al cortar la cinta azul, el aplauso retumbó en el cerro. La clínica respiraba vida. Tomás estaría llorando de orgullo. Frank, has vuelto a casa. Juntos develaron una placa en el cementerio. La tumba de Tomás, por fin, tenía nombre. El pacto de sangre se selló con un abrazo frente a la tumba del peón que emigró. Frank ya no era el magnate. Era Francisco García, hijo de Tomás, nieto de esta tierra. Esa noche durmió en la casa de adobe, bajo el mismo techo que cobijó a su abuelo hacía 60 años. Bienvenido a casa, hijo. Tu abuelo siempre supo que volverías. Polvo pasó de caballo flaco a semental codiciado. Su historia ya era leyenda en los ranchos de Texas. En su establo nuevo, las yeguas más finas venían a darle descendencia, pero solo Joshua podía acariciarlo. Sus hijos heredaron el fuego y la resistencia. Ninguno fue tan rápido, pero todos sabían correr con el alma. Joshua lo cepillaba cada atardecer. Las cicatrices del tendón seguían ahí, pero Polvo ya no cojeaba. Ese tendón que todos creyeron roto nos dio agua, escuela y un pueblo nuevo. Una mañana, Polvo se recostó y ya no quiso levantarse. Había llegado su hora. Joshua lo abrazó, lloró en su cuello. El caballo que apostó todo se dormía en paz. Lo enterraron bajo un mezquite, donde el viento de Zacatecas pudiera acariciarlo. En San Miguel develaron una placa: Polvo, el campeón que cambió un pueblo. Esa tarde, Joshua miró al horizonte. La camioneta restaurada esperaba. El viaje seguía. Joshua giró la llave de la camioneta restaurada. El motor ronroneó suave, sin el traqueteo oxidado de antes. Cada mañana pasaba frente a la placa de Polvo, en la esquina donde los niños bebían agua limpia. San Miguel del Cerro ya no era el pueblo seco de antes. Ahora las calles olían a panadería y a niños corriendo. Frank visitaba cada mes, ya no como magnate, sino como Francisco García, el hijo del peón. El sombrero gastado que usó en la carrera ahora colgaba en el porche, testigo de todo. En la visera del conductor, la foto de San Miguel antes del agua, para nunca olvidar de dónde vino. Aposté mi camioneta, recuperé mi patria. No hay mejor trato en el mundo. Ese caballo flaco nos dio más que fortuna. Nos devolvió la raíz. Polvo nos enseñó que hasta el más flaco puede ganar, si corre con el corazón. El círculo se cerró, pero la historia seguía corriendo, de boca en boca, como un caballo imparable. Sobre el porche, el sombrero gastado de Joshua se mecía con la brisa del atardecer. Bajo la placa de Polvo, un niño pasó los dedos por las letras. El campo donde corrió el caballo flaco ahora era un santuario de paz. Frank y Joshua seguían dándose la mano, no como rivales, sino como hermanos de sangre. En el cementerio, la tumba de Tomás seguía recibiendo flores frescas cada semana. Desde el cerro, San Miguel parecía un pueblo distinto, pero seguía siendo el mismo. El garaje subterráneo donde todo empezó ahora era solo un eco de neón apagado. La camioneta restaurada avanzaba por la carretera, llevando consigo el alma de un potro. Lo que apostó Joshua no fue solo un vehículo oxidado. Fue el futuro de todo un pueblo. Apostó lo único que tenía. No fue su camioneta. El garaje subterráneo estaba vacío. Las luces de neón se habían apagado, pero la historia seguía encendida. Afuera, la camioneta restaurada esperaba impecable, como si nunca hubiera estado oxidada. En el porche, el sombrero gastado colgaba quieto. Había visto demasiado para seguir en su cabeza. Aquí empecé a ciegas. El miedo casi me paraliza, pero era más fuerte la sed de mi pueblo. La mesa de las apuestas ya no existía.
pero el cheque seguía dando frutos en cada esquina de San Miguel. $200,000 fueron apenas la llave. La puerta que abrieron fue la identidad de todo un pueblo. Frank ya no era el magnate. Joshua ya no era un indocumentado. Eran dos mitades de la misma sangre. El sombrero se mecía ahora con una brisa cálida, como si asintiera con la sabiduría de los años. El garaje se cerró para siempre. Pero en las calles de San Miguel, el galope de polvo nunca se detendría. Apostó lo único que tenía. No fue su camioneta.